И побачила стоит До нас были тяжелые события. Люди там тоже приходили к нам. Ну, Мир, он тесен, и мы должны помогать друг другу. Даже в таких моментах. Хотя бы просто ставим, Сказать, что мы есть, что мы поддерживаем. Мы, ну это от каждого человека зависит, если это да, вас потрясает, то да. надо выразить свое чувство. Да, так же самое, когда у нас было такое. Это... мы Просто уже не хватает ни слез. С чего вы нашли все необходимые прицепи, которые... Знаю, наверное, потому что мы сами это недавно пережили и переживаем дальше. И, наверное, потому что мы против любого насилия. Мы за то, чтобы мир такой маленький, земля наша такая маленькая, я не понимаю, как люди не могут это до сих пор осознать. Что только в мире мы можем жить, быть достойными звания человека. — Скажите, пожалуйста, у ну, вас что-то было с Францией? — Я очень люблю Париж. — А вы когда-нибудь были в Париже, чьи у да. вас там родочка? Нет, я не нет там родственников, но я там была не один раз. Я его очень люблю, для меня это город-сказка. Ну вот у меня там... Это два города в мире, которые я люблю, такие и Париж. Поэтому. И вообще, когда уходят вот так нелепо, талантливые, молодые, ну, ну это, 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 это Это, же, это не, так не должно. Так быть не должно. Саша, Саша. ми вважаємо, що ми європейці, ми не можемо залишатися байдужими. Коли вбивають наших братів у Франції, лише за те, що вони вільні і вони мають смілість говорити і малювати те, що вони думають. І за це не можна вбивати. І ми маємо сказати, що ми разом і що ми теж не боїмося. І людське життя це саме цінне, його не можна лишати за те, що людина думає, малює по-іншому. Бо вчора було Різдво, дуже світле свято для християн православних. І в цей день ми, коли почули таку страшну новину, нам було вже не так світло, не так весело. І Україна європейська країна і вона має спільну історію. І разом з Францією також. Якщо у Франції вбивають за демократію, за свободу, за малюнки якісь комусь не подобаються, ми не можемо мовчати. Ми теж повинні сказати, що це неправильно, що ми маємо співчуття, і ми не майдужі. Ми теж не будемо мовчати, і ми будемо разом, бо ми Європа.